Osman Bey! Ne olmuş Osman Bey'e? Osman Bey Kulucayhisar'ı fethetmiş. Cenk daha yeni başlar kardeşler! Zafer'e! İnegöl'ü de alacağım dese kim ne edebilir? Kayının selameti için durdurulmalı. Ceruktayn nerede biliyor musun Yallah Arslan? Osman'ın elinde. Ağabeyim ölmeden önce bir toy düzenleyip kayıbeyi olurum. Geyhatu'yu bize düşman etti. Artık bu hareketinden sonra yollarımız ebediyen ayrılmıştır. Savaşların en kötüsü de kardeşler arasında olanıdır. Kayıya düşman kim varsa hesabını göreceğim.